Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dikişsiz iki şiş çok güzel bir patik yapacağız. Ben patiğimde gül kurusu pembe ve krem tonlarında 2 tane patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Hemen modelimi de göstereceğim. İşte hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok şık, güzel, harika bir model oldu. Patiğimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok. Tabanımız, topuk kısmımız yine bu şekilde. Hanımlar, patiğimizi tamamen dikiş ile yaptım. Ben misinalı şiş kullanmakta zorlandığım için şu kenarları örerken şöyle 2 tane yedek şiş kullandım. Misinalı şişlerle de rahatlıkla yapılabilir. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37-38 numara ayaklar için uyumlu oldu. Patiğimi örerken mezura ile de sizlere ölçüyü vereceğim. Ona göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. Patiğimize burun kısmından başlıyorum hanımlar. 9 ilmek olarak. 9 adet ilmeğimi atıyorum. Şu birinci ilmeğim. Şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen kenarına şöyle bir düğüm atacağım. 9 ilmek attık. Şimdi geri döndüm hanımlar. Arka yüzdeyim şu anda. Bakın ters taraftayız. Bu aşamada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlmeklerimi bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Arka yüzde ilk sırada. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, son ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Ön yüzdeyiz hanımlar. Artık hem bu model kurulumunu yapacağız hem de artırmalarımızı yapacağız hanımlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Hemen buraya bakın şöyle bir ilmek atıyorum. İlk artırmamı yaptım. Modelimiz, bu desenimiz hanımlar 3 ilmek üzerine kuruluyor. Şöyle bir düz, bir ters, bir düz. Bu 3 ilmek üzerine kurulacak. Artırmamı yaptım. Bakın bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi ördüm. Şu ipimi kendime doğru alıyorum. Bu 3 ilmeğimi tekrar sol şişime aktardım. İpimi bu ilmeklerin önünden şöyle çıkararak aradan geçirdim. Arkadan dolandırıyorum. İpimi bu 3 ilmeğin etrafında dolandırdım. İlmeklerimi tekrar sağ şişime aldım. Bakın ilk modeli oluşturduk. Arada bir ters ilmek var. Ters örüyorum. Şimdi ikinci modeli yapacağız. Bakın bir düz, bir ters, bir düz ilmeğim var. Bunu örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. İpimi yine kendime doğru aldım. 3 ilmeği sol şişime alıyorum. Bu ipimi şöyle bakın önden dolandırdım. Aradan çıkarıp arkada bıraktım. İlmeklerimi tekrar sağ şişime alıyorum. Bakın burada son bir ilmek kaldı. Buraya da hemen bir ilmek atıyorum. Artırmamı yaptım ve sonuncu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzde ilk modeli yaptık. Artırmaları da yaptık. 11 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyoruz. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlmeklerin gelişine bakacak olursak bakın modelli ilmekte bir düz, bir ters, bir düz vardı. Bu ters olacak hanımlar. Bunu düz olarak öreceğim ki ön yüze ters düşsün. Diğerlerini bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Gördüğümüz gibi bir ters, bir düz olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz. Arka yüzde son kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Geri döndüm. Ön yüzdeyim hanımlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum yine. Hemen bir kenar ilmeğinden sonra bir ilmek buraya artırmamı yaptım. Burada hanımlar bakın bir ilmek artırdım. Yanında bir tane tersim var ve bir ilmek de düzüm var. Bu 3 ilmeği ördüm. Şimdi bu 3 ilmek üzerine artırdığım ilmekle birlikte 3 ilmek üzerine yine model kuracağım. İpimi yine kendime doğru alıyorum. Bu 3 ilmeği şöyle sol şişime aldım. İpimi tekrardan şu aradan dolandırıyorum. Şöyle bakın. Bu tekrar 3 ilmeği sağ şişime aktarıyorum. Sırada bir ters ilmeğim var. Bu ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrardan bakın burada bir düz, bir ters, bir düz ilmeğim var. Bunu örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. İpimi yine öne doğru aldım. Bu 3 ilmeğimin etrafında dolandıracağım. Bakın şöyle dolandırıyorum. Arkadan çıkardım. Bu ilmekleri yine sağ şişime alıyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Şimdi ilmeklerimi yine öreceğim. Bakın bir düz, bir ters. Buraya da şöyle bir ilmek atıyorum hanımlar.
şöyle buraya dolandırarak attım. Buraya da bir model kuracağım hanımlar. İpi yine kendime doğru alıyorum. Artırdığım ilmeğe de model kuruyorum bu sırada. Şöyle aradan geçirdim ipimi. İlmeklerimi sırasıyla sağ şişime aktarıyorum. Sonuncu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu defa 3 tane model kurduk. Dönüyorum arka yüze. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle. Burada hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir modelli ilmekten itibaren sayalım. Bir düz, bir ters, bir düz ilmek vardı. Bu düz ilmeği arka yüzde ters öreceğim ki ön yüze düz ilmek düşsün. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Model kurulumu sadece ön yüzde yapılıyor. Bir ters, bir düz. Şuraya artırdım ilmeğimi de burada ters örüyorum. Son kenar ilmeğimi düz ördüm. Burada hanımlar toplamda 13 ilmeğimiz oldu. Her seferinde ilmek sayısı 2 artıyor. Şişimizde 27 ilmek olana kadar artırmalara devam edeceğiz. Kenar ilmeğini yine alıyorum. Bir ilmek artırdım. Şimdi modeli hanımlar şöyle kuracağız. 2 tane model var. Tam ortasına gelecek şekilde kaydırmalı bir model. Bakın buraya bir model kurmuşuz. Buraya da bir model. Buradaki tam 2 modelin ortasına model kurulumu yapacağız. Burada bir ilmek artırdım. Bir düz örüyorum. Yanına bir ters ördüm. Model kurulumunu bakın böyle denk geliyor. Bakın bir düz, bir ters, bir düz. Önde 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeğe model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi kendime doğru alıyorum. Bu 3 ilmeğin üzerinden şöyle dolandırıyorum. İlmekleri tekrar sağ şişime aldım. Arada bir ters ilmeğim var. Bu şekilde modelimizi yaptık. Tekrardan bu 3 ilmeğe daha model yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz. İpi yine kendime doğru alıyorum. Aradan geçirdim. 3 ilmeğin etrafında şöyle dolandırdım ve 3 ilmeği tekrar sağ şişime aldım. Yanında bir tersim var. Bir düzüm var. En son buraya bir ilmek daha artırmamı yapıyorum ve sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde hanımlar bakın desenimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edeceğiz hanımlar. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir düz artırdığım ilmeği ters öreceğim. Bakın öndeki modelin gelişine göre ilmekleri örüyorum. Bakın bir ters, bir düz. Bunu düz olarak öreceğim. Ön yüze ters düşsün. Yanındaki tersi ters, düzü düz. Bu şekilde. Bir düz bir ters olacak şekilde yine arka yüzdeki ilmeklerimi örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de arka yüzde düz ördüm. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. Yeniden model kurulumu yapacağız. Artırmaya devam edeceğiz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra hemen buraya artırmamı yapıyorum. Bakın artırma yaptığım ilmek bir ters bir de düz ilmek var. Buradaki 3 ilmeğe işlem yapacağım. Artırdım bir ters bir düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Şöyle ilmeklerin etrafında ipimi dolandırdım. Bu 3 ilmeği sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Yok hanımlar burada modeli hatalı yaptık. Çaprazlamasına kurulan bir modeldi. Çok çok özür diliyorum. Bu 3 ilmeğimi şöyle geri açıyorum. Şöyle. Bakın burada kenar ilmeğini aldım. Buraya bir tane artırma yaptım. Çünkü model bir önceki yaptığımız modelin tam ortasına gelecek şekilde kurulacaktı. Bakın şuradaki ilk desene model kurmuşuz. Yanında bir ters bir de düz ilmeğimiz var. Bir ilmek artırdıktan sonra yanına bir tane ters örüyorum. Ardından şurada bir düz, bir ters, bir düz. Bakın aynı model kurduğumuz 3 ilmeği bir sonraki sırada model kurmuyoruz. Kaydırmalı model yapıyoruz. Şimdi ilk kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek artırdım. Ters ördüm. Burada bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Bunu öreceğim. Bu 3 ilmeğe model kuracağım. Bakın ilmeklerimi ördüm. İpi kendime doğru alıyorum. Şöyle etrafında dolandırdım. İlmekleri tekrar sağ şişime aktarıyorum. Aradaki bir tersimi ördüm. Şimdi sıradaki 3 ilmeğe model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipi kendime doğru alıyorum. Bu 3 ilmeğin etrafında ipimi şöyle dolandırdım. İlmekleri sağ şişime alıp araya bir ters ördüm. Buraya da yine bir model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipi kendime doğru aldım.
Şöyle ilmeklerin etrafında ipimi dolandırıyorum ve bu ilmeklerimi sağ şişime alıyorum. Burada bir ilmek tersim var. Hemen buraya bir artırma yaptım ve son ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde. Şimdi arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz hanımlar. Kenar ilmeğini aldım. Bakın artırma yaptığım ilmeğin önündeki bir ilmek ters. Bunu düz olması gerekiyor. Düz olması için de arka yüzde ters örüyorum. Yanına bir düz. Bir ters, bir düz. Arka yüzde ilmeklerimizi yine bir ters, bir düz olacak şekilde örüyoruz. Dediğim gibi 27 ilmek olana kadar da artırmalarımıza devam edeceğiz hanımlar. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın tekrar burada ön yüzdeyiz. Ördükçe zaten model kendini gösteriyor. Desenimiz ortaya çıkıyor. Tekrar kenar ilmeğini aldım. Hemen artırmamı yapıyorum. Şimdi modelimize bir bakalım. Burada bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Hemen bir önceki modelin bakın kaydırması oluyor bu 3 model. Bu 3 ilmek üzerine model yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Hemen ipi kendime doğru alıyorum yine. Bu 3 ilmeğin etrafında ipimi dolandırdım. İlmeklerimi sağ şişime alıyorum. Araya bir ters ilmek ördüm. Sırada yine bir düz, bir ters, bir düz ilmeğim var. Şimdi de bu 3 ilmek üzerine işlem yapacağız. İpi yine ön yüze aldım. İpimi 3 ilmeğin etrafında şöyle dolandırıp ilmekleri tekrar sağ şişime alıyorum. Arada bir tersim var. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi bu 3 ilmeğimin etrafında dolandırıyorum ve ilmeklerimi sırasıyla sağ şişime aldım. Arada bir ters ilmeğim var. Tekrardan önde bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi ördüm. İpi yine kendime doğru alıyorum. 3 ilmeğimin etrafında ipimi şöyle dolandırdım, arkadan çıkardım. 3 ilmeği sağ şişime aldım. Hemen son bir ilmek kaldı. Artırmamı yapıyorum ve kalan bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ön yüzde hem artırmamızı yaptık hanımlar, hem de modelimizi kurduk. Şimdi arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini alıyorum. Bakalım artırdığımız ilmek nasıl denk gelecek. Bir düz ilmek var en son modelde. Burası ters düşecek. Bunu ön yüzde, bu arka yüzde düz örüyorum ki ön yüzde ters düşsün. Devamında bir ters, bir düz. Bu şekilde ilmeklerimi öreceğim. Şu ilmek ters, düz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Bu şekilde modelin hem kurulumunu yapıyoruz hem de artırmalarımızı devam ettiriyoruz hanımlar. Bir düz ve son kenar ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Geri döndüm, ön yüzdeyiz. Bakalım kaç ilmeğimiz olmuş? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 ilmek olmuş. Artırmalar daha devam edecek. Kenar ilmeğini alıyorum. Hemen artırmamı yaptım. Burada hanımlar artırma yaptım. Hemen buraya kaydırmalı model kuracaktık. Artırma yaptığım ilmeği düz kabul edeceğim. Bir ters, bir düz örüyorum. Bakın. Hemen bu ilk 3 ilmeğe model kurulumunu yapacağım. İlmeklerimi şöyle sol şişime aldım. İpimi ilmeklerin etrafında dolandırdım. Araya bir ters ilmek ördüm. Bakın kaydırmalı. Önceden bir önceki sırada yaptığımız 2 modelin ortasına gelen 3 ilmeğe tekrar model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. İpi kendime doğru aldım. Şöyle ipimi bu 3 ilmeğin etrafında dolandırıyorum. Arada bir tersim var. Bu 3 ilmeği de model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipi kendime doğru aldım. 3 ilmeğimin etrafında dolandırdım ve ilmekleri sağ şişime aktardım. Arada bir ters ilmeğim var. Diğer modelimi yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi bu 3 ilmeğin etrafında dolandırıyorum. Şöyle ilmeklerimi sağ şişime alıyorum. Arada bir tersim var. Buraya yine bir düz, bir ters. Bakın bir model daha yapacağız. Buraya şöyle bir ilmek daha atıyorum. İpimi kendime doğru aldım. Bu artırma yaptığımız ilmeğe de model yapıyorum şimdi. İpimi etrafında dolandırdım. İlmeklerimi sırasıyla şöyle sağ şişime alıyorum ve kenar ilmeğimi düz ördüm.
Arka yüzdeyi hanımlar yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğim. Kenar ilmeğini aldım. Bakın burada bir ters bir düz, bir düz bir ters bir düz ilmeğe işlem yapıyorduk. Bu artırdığımız ilmek ön yüze düz düşecek. Bu nedenle arka yüzde ters örüyorum. Yanına bir düz bir ters olacak şekilde ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Esnek bir model türü hanımlar. Bunu da belirteyim. Böyle toplayan çeken modellerden değil. Modelimiz esnek bir yapıya sahip bir model. İlmeklerimizi bu şekilde ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim hanımlar. Bakın desenimiz şöyle. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel. Şimdi devam edeceğim yine hem artırmalara hem modele. Kenar ilmeğini alıyorum. Yine artırmamı yaptım. Şimdi alttaki modele bakacağım hanımlar. Artırmamı yaptım. Yanına buraya model sığmayacak bir ilmek düz örüyorum. Yanına bir tane de ters ördüm. Bakın bu kenar ilmeğinden sonraki ilk 3 ilmeğe model kurulumu yapmıyorum. Çünkü model bir ters, bir düz, bir ters ilmeğe değil de bir düz, bir ters, bir düz ilmeğe kuruluyor. Şimdi tam modelli yere geldik. Bakın alttaki iki modelin tam ortası. Bir düz, bir ters, bir düz. Hemen modelimi yapıyorum buraya. İlmekleri sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Diğer modeli yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi bu 3 ilmeğin etrafında dolandırıp ilmekleri sağ şişime alıyorum. Arada bir tersim var. Yine model yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Bu 3 ilmeğin etrafında şöyle önden arkaya doğru ipimi dolandırdım. Yanına bir ilmek ters ördüm. Diğer modelimi yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde ipimi dolandırdım. İlmekleri sağ şişime alıyorum. Yanına bir ters ördüm, bir düz ördüm. Son bir ilmek kaldı. Artırmamı yapıyorum ve sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Sayalım hanımlar ilmeklerimizi tekrar. 4, 8, 12, 16, 20, 23 ilmek olmuş. Geri dönüyorum. Kenar ilmeğini aldım. Buraya bakıyoruz hanımlar. Bir ters, bir düz. Burası bir ters olacak. Ön yüz, arka yüzde bunu düz örüyorum ki ön yüze ters düşüyor. Yanındaki ilmekleri ters düz olacak şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sonuncu ilmeğimi de düz ördüm. Geri döndük, ön yüzdeyiz. Bu defa artırma yapınca 25 ilmeğimiz olacak. Kenar ilmeğini aldım. Hemen artırmamı yapıyorum. Artırmadan sonra hanımlar hemen şu bakın modeli alttan takip edelim. Bu 3 ilmeğe model kurmuşuz. Tam ortaya gelecek şu 3 ilmeğe model kurulacak. Artırmadan sonra bir ilmek ters örüyorum. Öndeki bir düz, bir ters, bir düz ilmeğe model kuracağım. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi önden arkaya doğru 3 ilmeğin etrafında dolandırıyorum. İlmekleri sağ şişime aldım. Arada bir ters ilmeğim var. Bu şekilde her 3 ilmeğe bir model kuruyoruz. Yine ipimi dolandırdım. Şöyle ve bu 3 ilmeği sağ şişime alıyorum. Arada bir tersim var. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz. Yine ipimi bu 3 ilmeğin etrafında dolandırıyorum. İlmekleri sağ şişime aldım. Bir tane ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Yine ilmeklerimin etrafında ipimi dolandırıp bu 3 ilmeğimi şöyle örmüyoruz hanımlar. Aktardık. Devam ediyorum. Arada bir tersim var. Bu son modeli yapacağız. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine bu 3 ilmeğimin etrafında ipimi dolandırıp ilmekleri sağ şişime alıyorum. Bir ters ördüm. Son bir ilmeğim kaldı. Artırmamı yapıyorum ve sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Burada bakın bir ters, bu düz olacak artırdığım ilmek ön yüzde. Bunun düz olması için arka yüzde ters örüyorum. Yanına bir ilmek düz. Yine sıra sonuna kadar ilmekleri bir ters bir düz olacak şekilde örüyoruz. Şu anda şişimizde 25 ilmeğimiz oldu. Ön yüzde son kez artırmalarımızı yapacağız. 27 ilmek olacak ve 27 ilmek olarak modelimizi örmeye
devam edeceğiz hanımlar. Son kenar ilmeğini de düz ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz. Dediğim gibi son kez artırmalarımızı yapacağız artık bu aşamada. Kenar ilmeğini hanımlar örmeden aldım. Hemen artırmamı yapıyorum yine. Burada bakın bir önceki model şu 3 ilmek üzerine kurulmuş. Bakın yeri belli. Burada bir düz artırmadan sonra bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi örüyorum ve bu 3 ilmeğe model yaparak devam ediyorum. Şöyle. İlmekleri sağ şişime aktardım. Bir ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Şöyle ipimi dolandırdım. İlmekleri sağ şişime aktardım. Arada bir tersim var. Bu şekilde sıra sonuna kadar modelimizi yapıyoruz hanımlar. Şöyle yine ipi dolandırıyorum. İlmekleri sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Eliniz alışınca gayet seri, kolay ilerleyen bir model hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Yine bu 3 ilmeğin etrafında ipimi dolandırdım. İlmekleri sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Tekrardan bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Buraya hemen hanımlar son modelimi de yapıyorum. İlmekleri sağ şişime aldım. Son kez buraya da artırmamı yaptım ve sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Artık 27 ilmeğimiz oldu hanımlar. 27 ilmek olarak patiğimizi öreceğiz artık bu üst bölümünü. Artırma yapmayacağız. Artırma işlemini burada bitirdik hanımlar. Şimdi geri döneceğiz. Yine arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Buraya bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Artık model 27 ilmek olarak yapılacak. Artırma işlemi yok. Bir düz ve sonuncu kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ön yüzde hanımlar yine modeli kurmaya devam edeceğiz. Model yine ön yüzde devam edecek. Bakın artırma yok. Burada hanımlar yanında bir ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi ördüm. Hemen alttaki iki modelin tam ortasına gelecek şekilde model kuracağız. Bir düz, bir ters daha örüyorum. Bakın alttaki iki modelin bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Tam ortasına geldik. Bu 3 ilmeğe model kuracağız. Artık modelimizi bu şekilde devam ettirip gideceğiz. 27 ilmek üzerinden model kurulumunu böyle yapacağız hanımlar. Bir ters ördüm. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters. Yine modelimi kuruyorum. Şöyle ilmekleri sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Bu şekilde hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrardan 3 ilmeğimin etrafında ipimi çevirip şöyle dolandırdım. Arada bir tersim var. Modele aynı şekilde devam ediyoruz hanımlar. Artırma yapmadan. 27 ilmek üzerinden model kurulumu yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle ipimi dolandırdım. İlmekleri sağ şişime aldım. Arada bir tersim var. Bakın sonda bir düz, bir ters ilmek kaldı. Son kenar ilmeğini de düz örüyoruz. Bu şekilde hanımlar. Tekrar arka yüzdeyiz. Bakın kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters olacak şekilde bakın ilmekleri örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim, gelelim. Evet hanımlar, arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi ördüm geldim. Tekrar ön yüzde yine aynı modele devam edeceğiz. Bakın kenar ilmeğini alıyorum. Yanına bir tane ters ördüm. Burada hanımlar bakın ön yüzde bir önceki sıradaki modeli hemen şuradaki 3 ilmek üzerine yapmışız. Model şimdi kayacak. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir tersimi ördüm. Burada bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Şimdi de bakın model kaydırmalı olduğu için bu defa bu 3 ilmek üzerine model kurulacak. Şöyle. Modelimizi bu şekilde devam ettirip gideceğiz hanımlar. Yapacağımız işlem bu. Şimdi sıradaki 3 ilmeğe yine model kuracağız. Araya bir ters öreceğiz. Model böyle devam edip gidecek. Ben bu patiğime hanımlar, bu patiğime toplamda şuraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ben bu modelime toplamda 20 tane desen yaptım. Bakın şunları saydığımızda şu 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesini zaten birlikte yapmışız. Buraya toplamda 20 tane model yaptım. Şimdi hanımlar 20 model olana kadar örelim gelelim. 20 modelden sonra zaten sizlere mezura ile ölçüyü vereceğim. 20 mi yaparsınız, 22 mi, 19 mu, 18 mi, artık mezura ile ölçüyü verdikten sonra ayarlarsınız. Şimdi ben bu ön bölümü tamamlayacağım, geleceğim. Evet hanımlar, toplamda buraya 20 tane desenimi ördüm geldim. Şimdi hemen ölçüyü vereceğim. Ön bölümün ölçüsü şu kadar. Burnundan itibaren şöyle sıfırlayarak ölçüyü tutuyorum. Şöyle 10,5 santimden 1-2 milim fazla, bakın. Bu kadar boyu. En olarak bakın hanımlar, patiğimiz şöyle esnek bir yapıya sahip. Örgümüz esnek, açılan bir model. Hiç esnetmeden olduğu gibi ölçeceğim şimdi, bakın. En ölçüsünü de veriyorum. 8,5 santim şöyle. Ölçümüz böyle. Şimdi bu bilek bölümüne geçeceğiz. Bu ördüğüm elimdeki model sağ ayak içinde. Şimdi sol ayağı yapacağız. Sağ ayağı da anlatacağım. Öncesinde haroşa örmemiz gerekiyor. Hanımlar, ben haroşa örgüyü örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek elde ediyorum. Patiğimizin devamında artık haroşa örgü yapacağız. Şimdi burada bir diş haroşamız olacak. İlmeklerimizin tamamını şu anda ön yüzdeyiz. Sıra sonuna kadar düz örelim. Arka yüzde de yine düz olarak örelim. Bir diş haroşamız olacak. Sonra bilek bölümünü yapalım. Evet hanımlar, şu anda burada bir diş haroşamız oluştu. Şimdi sağ ve sol ayak kısmı burada ayrılıyor. Yani tek bir fark var zaten. Bu sağ ayağı yapacak olanlar ilk 21 ilmeklerini örecekler. 27 ilmeğimiz vardı. 21 ilmek örecekler. Son 6 ilmeği kenarda bırakacaklar. Çünkü bakın içten gelerek yapılacak orası. İlk 21 ilmeği örecekler. Geride son 6 ilmekleri kalacak. Ardından geri dönüp kesimlere başlayacaklar. Şimdi biz sol ayağı yapacağız. Sol ayağı yaparken ilk 6 ilmeği ayıracağım. Son 21 ilmek üzerinden kesimlerimi yapacağım. Bakın ilk 6 ilmeğimi haroşa örüyorum. 5, 6. Şimdi burası karışmasın diye hanımlar bu 6 ilmeği şöyle ayrıca takacağım. Dediğim gibi sağ ayağı yapanlar burada 21 ilmek örecekler. Son 6 ilmek bırakacaklar. Son 6 ilmeği ayıracaklar. Bu 6 ilmeğimi hanımlar şöyle çıkarıyorum. Şu bir şeye takacağım. Buradan ip de geçirebilirsiniz ya da böyle ayraç ya da şiş de bırakabilirsiniz. Şöyle bu 6 ilmeğimiz şimdilik bekleyecek. Çünkü sol ayağı yapıyoruz. Sağ ayağı yapanlar da ilk 21 ilmeği örecekler. Kenarda kalan son 6 ilmeği böyle ayıracaklar. Fark bu. Sonra kesimler yapılacak. Şimdilik bu 6 ilmeğimiz beklesin. Şimdi hanımlar, kalan 21 ilmeğimi öreceğim. Haroşaya devam ediyoruz. Dediğim gibi patiğimizin devamında artık haroşa yapacağız. Dediğim gibi hanımlar, bakın burada şöyle son 6 ilmeği bırakayım. Sağ ayağı tekrar söyleyeceğim. Sağ ayak yapanlar kenardan itibaren 21 ilmek örecekler. Bakın son 6 ilmek kaldı ya. Geri dönecekler. 6 ilmeği şöyle ayırabilirler. Böyle şişte de kalabilir ya da benim gibi bir ayraç böyle bir şeyler de takabilirsiniz. Yapacakları işlem şu. Sağ ayağı yapanlar kenar ilmeğini alacaklar. Öndeki 2 ilmeği kesecekler. Sıra sonuna kadar ilmekleri örecekler. Arka yüzde kesim yapılacak. Ardından ön yüzde tekrar ilmekleri örecekler. Arka yüzde kenar ilmeğini aldıktan sonra öndeki 2 ilmeği kesecekler. Böyle böyle sağ ayak yapılacak hanımlar. Şimdi dediğim gibi biz sol ayağı yapıyoruz. Sol ayağı yaparken bu ilmeği hemen sağ tarafta bıraktık. 6 ilmeği. Şimdi bu ilmeklerimi şöyle haroşa olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi burada da kesim yapacağız hanımlar. Burada da kesimi şöyle kenardan yapılacak. Son 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Öndeki 2 ilmeği keseceğiz hanımlar. Sağ ayağı yapanlar da bu kenarda 6 ilmek bıraktıktan sonra geri dönüyorlar. Az önce gösterdiğim gibi kenar ilmeğini aldıktan sonra öndeki 2 ilmeği kesiyorlar. Şimdi arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Son 3 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2 ilmeği kesiyorum hanımlar. Kesim yaptım. Kenar ilmeğini normal ördüm. Geri dönüyorum. 1 ilmek eksildi. Yine ön yüzdeyiz. Ön yüzde kesim yapmayacağız. Kesimleri arka yüzde yapıyoruz. Ön yüzde yine ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Sağ ayağı yapanlar da aynı şekilde kesimleri yapacaklar. Arka yüzde kesim yapacaklar. Ön yüzde ilmekleri örecekler.
Geri döndüm, şu an arka yüzdeyim. Tekrar hanımlar arka yüzde son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Kenar ilmeğini örüyorum. İlmek sayıları böyle birer birer herkesin eksiliyor. Ön yüzde ilmekleri öreceğiz. Arka yüzde son 3 ilmek kalana kadar örüp öndeki 2 ilmeği keseceğiz hanımlar. Şimdi biz burada bu kesme işlemine bu şişimizde 12 ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte sağ ayağı yapanlar da yine aynı şekilde 12 ilmek kalana kadar kesimlerini yapacaklar. 12 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi keselim gelelim. Evet hanımlar, ben bu aşamada bakın şurada 12 ilmeğim kaldı. 4, 8, 12 şeklimiz bu. Burada 12 ilmeğim kaldı hanımlar. Şimdi yapacağımız işlem şu: 12 ilmek üzerinden haroşalarımızı öreceğiz. Şöyle, artık kesme işlemi yok. 12 ilmek olarak haroşalarımızı örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde ön yüzde ilmekleri ördüm. Tekrar arka yüzde de şöyle ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzde ve arka yüzde ilmekleri örünce bir diş haroşa oluyordu. Bu şekilde 12 ilmek olarak buraya bir diş haroşa ördük. Artık haroşalarımızı 12 ilmek ile örmeye devam edeceğiz. Burada bir diş haroşamız oldu. Hatta burada şöyle yeri kaybolmasın diye şöyle küçük bir ip takayım buraya. Ayraç falan da takabilirsiniz. Yerini şaşırmayalım diye. Şöyle bir ip taktım buraya. Burada bakın bir diş haroşamız oluştu. Ben buraya toplamda 8 diş haroşa ördüm 12 ilmek ile. Haroşalarımı tamamladıktan sonra sizlere yeniden bir mezura ile boy ölçüsü vereceğim. Ayak ölçünüze göre bunu birkaç fazla ya da eksik yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi ben buraya toplamda 8 diş haroşamı tamamlayacağım, geleceğim. Sonra birlikte devam edelim. Evet hanımlar, buraya toplamda 8 diş haroşamı ördüm. Şu ipimi şöyle çekiyorum. Şimdi bu aşamada sizlere şu boydan ölçüyü vereceğim yine. Burundan itibaren şöyle tutarak toplam boy ölçümüz. Burada hanımlar şöyle gösteriyorum, 19 santim olmuş şöyle. 19 santim örmüşüm. Bir tık büyük yapmak rahat, hani ayağıma rahat olsun diyenler 20 santim de yapabilir. Yani buraya 3-4 diş haroşa daha örebilirler hanımlar. Şimdi 8 diş haroşamı ördüm. Ön yüzdeyiz. İlmeklerimizi ikişer ikişer toplayarak keseceğiz. Gevşek bir kesim yapalım. Patiğimizin topuk bölümünü yaparken bu kesim yaptığımız yerlerden ilmekler çıkararak yapacağız çünkü. İlmekleri rahat çıkartabilelim diye esnek bir kesim yapmamızda fayda var. Bakın şöyle. Sırasıyla ilmeklerimizi kesiyorum hanımlar. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da yine kestim. Sağ ayağı yapanlar önce tabii ki de burada sağ kenarı yapıyorlar. Biz önce sol ayak olduğu için sol kenarı yaptık. Hemen şuraya bir zincir oluşturdum. Buraya bir düğüm atacak kadar kenarına bir ip bırakıyorum hanımlar. Şöyle bu ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi sağ kenarımızı yapacağız. Burada şöyle hanımlar bakın. Ayrıca ilmekleri takmıştık. Tekrar bu ilmekleri boşaltacağım. Normal şişime aktarıyorum artık bu ilmeklerimi. Şöyle 6 ilmeğimi. Bu sağ ayağı yapanlar da buradaki ilmekleri, yani sağ taraf sol tarafta kalan 6 ilmeği böyle şişlerine takabilirler. Bu aşamada hanımlar şöyle iç taraftan bakın ilk haroşa tepelerine girerek, şuralara girerek bakın sırasıyla buralardan ilmekler çıkarıyorum. Şu haroşa tepelerinden. Burada toplamda yine 21 ilmeğimiz olacak. 6 ilmek buradaydı. 7, 8, 9 oldu. Sırasıyla 10. Bakın haroşa tepesine giriyorum. Bunları ilmek olarak alıyorum. 11 ilmek oldu. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 ilmek çıkarttım. Sağ ayağı yapanlar da hanımlar bu kenar sağ tarafta olacak ya. Sol taraftan bu şekilde yapacaklar. Sağ tarafın kenarlarından yine ilmek çıkaracaklar. 21 ilmek olacak. Sayalım yeniden. 5, 10, 15, 20, 21 ilmek olmuş. Şimdi geri döneceğiz hanımlar. Geri döndükten sonra şöyle ipimizi ekleyeceğiz. Bakın şu an arka yüzdeyiz. Şu kenar ilmeğinde ip geçişi olduğu için burada ilk bunu örerek başlayacağım.
Burada hanımlar şu öndeki 2 ilmeği keserek başlayacağım örmeye. Burada da yine kesimler yapacağız. Kenardan değil de bu iç taraftan. Yine bu diğer şu kenarda olduğu gibi. Şöyle bakın, ilk 2 ilmeği keserek başladım. Şöyle buraya bir düğüm atacağım. Patiğimiz sökülmesin, açılmasın diye. İlmekleri haroşa olarak yine örüyorum. Şöyle. Sıra sonuna kadar öreceğim. Sağ patikte yine aynı şekilde hanımlar yapılıyor. Kenardan kesimler yapılıyor. İlmeklerimi ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz. Burada yine ön yüzde ilmeklerin tamamını öreceğiz. Arka yüzde diğer kenardan kesimlerimizi yapacağız hanımlar. Bakın, ön yüzde ilmekleri örüyoruz. Geri döndüm, arka yüzdeyim. Arka yüzde yine kenar ilmeğinden sonra öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Kalan ilmeklerimizi örüyoruz. Bu şekilde yine ilmek sayıları birer birer eksilecek hanımlar. Burada da yine şişimizde 12 ilmek kalana kadar kesimlerimizi yapacağız. Ön yüzde ilmekleri haroşa öreceğiz. Arka yüzde kesimi yapacağız hanımlar. Bu şekilde. Burada da yine 12 ilmeğimiz kalana kadar kesimlerimizi yapalım. 12 ilmek kaldıktan sonra yine 12 ilmek üzerinden bu kenara ben 8 diş haroşa yapmıştım. Buraya da 12 ilmekle 8 diş haroşamı öreceğim. Siz buraya 8 değil de 10 diş haroşa yaptıysanız 12 ilmekle buraya da aynı sayıda yapmanız gerekiyor. Çünkü kenarlarımız eşit olmalı hanımlar. Şimdi hep birlikte patiğimizin bu kenarını da tamamlayalım. Gelelim, ardından birlikte kesimimizi yapalım. Evet hanımlar, patiğimin bu kenarını da tamamladım, geldim. Burada en son 12 ilmekle 8 diş haroşamı ördükten sonra ön yüzde de ilmeklerimi ördüm. Arka yüzde kesim yapacağım. Diğer sol kenarda ön yüzde kesim yapmıştık ama bu sağda arka yüzde kesim yapıyoruz. Bu sağ patiğin önce sağ sonra sol kenarını yapıyorduk hanımlar. Burada da diğer patikte de tam tersi oldu. İlmeklerimi yine gevşek bir şekilde ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Şöyle buraya da patiğimizin kenarı sökülmesin diye 2 tane zincir oluşturup ipimin ucunu da kesiyorum. Bu şekilde. Hanımlar, sağ patiği yaparken önce sağ kenarı sonra sol kenarı yapıyorduk. Bu sağ patikte bu ipi kesmeye gerek kalmıyor. Çünkü aynı iple bu kenarlar yapılacak. Videonun başında da dediğim gibi misinalı şiş kullanılabilir bu aşamada. Fakat ben misinalı şiş kullanamıyorum. Zorlanıyorum. Bu nedenle burada hemen bu yedek şişlerimi elime aldım. Burada da yedek şişlerim devreye giriyor. Bu şekilde. Patiğimizin görüntüsü de hanımlar şekil olarak bakın. Böyle. Görüntümüz bu. Şimdi şu kenardan ön yüzde, bakın şu kenardan başlayarak yanlardan ilmekler çıkaracağız. Şu kenarımızı yapmak için. Hemen pembe ipimi, düğüm atılacak kadar ip bırakalım demiştim. Sağ kenarda ip burada kalacağı için böyle düğümlemeye gerek kalmıyor sağ patikte. Hanımlar, bu aşamada kenar ilmek yerlerine girerek sırayla ilmekler çıkarıyoruz. Bakın, sırasıyla kenar ilmek yerlerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmekler çıkarıyoruz. Şöyle. Patiğimin bu burun kısmına kadar, şuraya kadar ben toplamda buradan 39 ilmek çıkarttım. Sizler şurada haroşa sayısını fazla yaptıysanız burada belki 40, belki 41, 42 ilmek fazla çıkabilir. Bu haroşa sayısına göre değişir hanımlar. Bu çok da önemli değil. İlmeklerin fazla çıkması zaten patiğin büyük olması için doğal. Şimdi burun kısmına kadar toplamda ilmeklerimizi çıkaralım, gelelim. Evet hanımlar, 39 adet ilmeğimi çıkarttım. Şimdi burun kısmına geldim. Bir diğer şişime buradan da 9 ilmek çıkaracağım. Patiğimizin burnuna 9 ilmekle başlamıştık. Şu düğümlediğimiz kenar ilk yer oluyor. Orada sık olduğu için tığ yardımı ilmek çıkarttım. Şöyle. Sırasıyla hanımlar bu başlangıç yerlerine girerek 9 tane ilmek çıkaracağız. 9 ilmek attığımız yerden. Şu ikinci ilmeğim. Şu üçüncü ilmeğim. Şu dördüncü ilmeğim, 5, 6, şu 7. ilmeğim, şu 8. ve şu son kenara girerek bir ilmek daha çıkartıyorum, 9.
Burun kısmından 9 adet ilmek çıkarttım. Diğer tarafa geçtim. Bir diğer şişime. Buradan da yine kenar ilmek yerlerine girerek ilmek çıkaracağım. Bakın ilmeğin iki kanadına birden girerek. Diğer kenara 39 ilmek çıkartmıştım. Bu kenardan da 39 ilmek çıkaracağım. Hanımlar, bu aşamada sizler buraya kaç tane ilmek çıkarttıysanız bu kenara da sıra sonuna kadar ilmeklerinizi çıkartın. Gelin sonra buluşalım. Evet hanımlar, 39 ilmek de bu kenardan çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum. Yine haroşaya devam edeceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alacağım. Bu aşamada sırasıyla ilmeklerimi haroşa yani düz olarak öreceğim. Patiğimizin çevresinde haroşa örgü uygulaması yapacağız bu şekilde. Bakın ön yüze bir diş haroşa düşüyor. Bu şekilde bu ilk şişimizi öreceğiz. Ardından burundaki 9 ilmeği, ardından diğer şişteki ilmekleri bu uca kadar haroşa örelim, gelelim. Evet hanımlar, bakın bu uca kadar ilmeklerimi ördüm. Pembe ile bir diş haroşamız oluştu. Buraya 2 diş haroşayı da krem ipimizle öreceğiz. Krem ile öreceğiz. Şimdi krem ipimi ekleyeceğim. Haroşalarıma krem ile devam edeceğim. Pembe ipim burada beklesin. İp geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Krem ipimiz ile haroşalarımızı öreceğiz hanımlar. Hemen 2 ilmekten sonra krem ipimin ucunu burada kendine düğümlüyorum. Haroşalarımıza krem ile devam ediyoruz burada. Bu şekilde. İlmeklerimizi hanımlar bu şekilde dolanarak diğer uca kadar öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Yine düz öreceğiz. Bir diş haroşa olacak. Aynı işlemi bir daha tekrarlayacağız. 2 diş haroşa olacak. Ardından bir diş haroşa tekrar pembe ile öreceğiz. Patiğimizin bu kenarında toplam bakın 1 pembe, 2 krem, 1 pembe. 4 diş haroşamız var. Patiğimizin bu bölümündeki haroşalarımızı size tarif ettiğim gibi tamamlayalım. Gelelim hanımlar. Ardından tabanımıza başlayacağız. Evet hanımlar, patiğimin kenarlarını tamamladım, geldim. Burada toplamda 4 diş haroşam oluştu. Şimdi burundan başlayarak taban kesimini yapacağız. Öncelikle hanımlar, şu ilk şişimdeki olan ilmeklerimi öreceğim. Bu şekilde yine haroşaya devam ediyoruz. Bu burun kısmına kadar olan ilmeklerimizi örelim, gelelim. İlmeklerimi ördüm hanımlar, burun bölümüne geldim. Şimdi buradaki 9 ilmeğimi de öreceğim. Buradaki 9 ilmeğimi ördüm. Yandan da bir ilmek alarak bunu da ortaya ekliyorum. Ortada 10 ilmek oldu. Ardından geri döneceğim. Ortada 15 ilmek olana kadar yanlardan ilmek ekleyeceğiz. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ortadaki 10 ilmeğimi öreceğim. Ve yan taraftan da bir ilmek örerek ortaya ekliyorum. Böylece ortada 11 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Ortadaki 11 ilmeğimi öreceğim öncelikle. Yandan da bir ilmek örerek ortaya ekliyorum. Ortada 12 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldım. Ortadaki 12 ilmeğimi öreceğim. Ortada dediğim gibi 15 ilmek olana kadar devam edeceğiz buna hanımlar. 12 ilmeğimi ördüm. Yandan da bir ilmek alarak bunu da örüyorum. Ortaya ekledim. Ortada 13 ilmek oldu. Geri döndüm. Yine ipim karşıda ve ilkini örmeden alıyorum. 13 ilmeğimi öreceğim. Şu 13. ilmeğim. Yandan bir ilmek örerek ortaya ekliyorum. Ortada 14 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Ortadaki 13 ilmeğimi öreceğim hanımlar. Ve yandan da bir ilmek örerek ortaya ekliyorum. Ortada böylece 14 ilmeğim oldu. 15 ilmek oldu. Sayalım bir. 4, 8, 12, 13, 14, 15 ilmeğimiz oldu. Artık 15 ilmek üzerinden bu şekilde taban kesimlerimizi yapacağız hanımlar. Kesimlere geçeceğiz. Yine ipimiz karşıda ve ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Bu aşamada tabanda son bir ilmek kalana kadar öreceğiz. Yani 14 ilmeğimizi öreceğiz. 15. ilmekte kesimimizi yapacağız hanımlar. Bakın son bir ilmek kaldı. 15. ilmek. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıyorum. İkisini keserek örüyorum. Kesimden sonra geri döndüm. İpim karşıda ve ilk ilmeği yine örmeden alıyorum. Tekrardan 14 ilmek öreceğim.
15. ilmekte yan taraftan da bir ilmek alıp ikisini keseceğim. Bu şekilde. Bakın tabanımda son bir ilmek kaldı. Yani 15. ilmek. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıyorum. İkisini kesiyorum. Yapacağımız işlem bu hanımlar. 15 ilmek üzerinden kesimlerimiz bu şekilde yapılacak. 14 ilmek öreceğiz. 15. ilmekte kesimimizi yapacağız. Bu şekilde tabanımız oluşacak. Bakın son bir ilmek kaldı. Bu 15. ilmeği örerken yandan da bir ilmek aldım. İkisini keserek örüyorum. Geri döndüm. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 14 ilmeğimi öreceğim. Yani tabanda son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Sonuncu ilmekte şu şekilde bakın yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Bu şekilde. Patiğimizin tabanı 15 ilmek üzerinden bu şekilde örülecek hanımlar. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol taraftaki şişlerimizdeki ilmeklerimiz bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte bu ilmekler bitene kadar patiğimizin tabanını 15 ilmek olarak örüp gelelim. Evet hanımlar, patiğimin taban bölümünü 15 ilmek olarak ördüm ve geldim. Artık bu 15 ilmekle patiğimizin bu topuk bölümünü yapacağız. Şu arka bölümünü yapacağız. Yapacağımız işlem şu. Yine haroşaya devam ediyoruz. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şişimde son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Yani 13 ilmeğimi öreceğim. Bakın son 2 ilmek kaldı. İkisini keserek örüyorum. 14 ilmek kaldı ve burada bakın ilk kenar ilmek yerine pembe yere girerek bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar 15 ilmek oldu. Bu şekilde hem arka bölümü örmüş oluyoruz hem de arkası bu kenarlara eklenmiş oluyor. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrardan son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmeğimi yine keserek örüyorum. Bu sağ kenardan ilmek çıkartırken geri dönüyorum. Ön yüzde ilmek çıkarıyorum. Bakın. İlk pembe kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Tekrar 15 ilmeğim oldu. Devam edeceğim yine aynı şekilde. Patiğimizin arka bölümünde son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği kesiyoruz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarıyoruz. Bakın son 2 ilmeğim. İkisini keserek örüyorum ve sıradaki kenar ilmek yerim krem. Krem yere girerek bir ilmek çıkarttım. Geri dönüyorum. İpim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Tekrardan son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim ve diğer kenardan da ilmeğimi çıkaracağım. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Kesiyorum. İkisini birlikte keserek ördüm. Geri dönüyorum. Karşı tarafta hanımlar krem kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkartmıştık. Burada da yine krem kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarıyorum. Patiğimizin arkası bu şekilde örülüyor hanımlar. Biz bu işleme son kenar ilmek yerlerine gelene kadar, yani şuralara gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte patiğimizin arka bölümünü tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, patiğimin topuk bölümünü ördüm geldim. Şimdi buradaki ilmeklerimi de keseceğim. Yine gevşek bir kesim yapalım hanımlar. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimizi kesiyoruz. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da kesiyorum. Tam bu aşamada burada tümsek bir görüntü oluşmasın diye burada şöyle hanımlar dibine batarak şöyle sık iğne yöntemiyle burayı düzlüyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Patiğimizi bitirdik. Sadece kenar oyamız kaldı. Hemen öncelikle şu ipimizin ucunu bir gizleyeyim. Patiğimizin içindeki böyle ipuçları varsa hepsini gizleyin hanımlar. Patiğin içi dışı tertemiz görünsün. Şöyle ilmek aralarına girerek ucumuzu gizliyorum. Bir de burada ucumuz varmış. Bunu da şöyle gizleyelim. Evet hanımlar, patiğimizin arkası böyle oldu. Şimdi kenar oyamızı yapacağız. 2 sıradan oluşan bir kenar oyası yaptım. İlk sırada pembeyi kullanacağız hanımlar. İkinci sırada da krem ipimizi yapacağız. Bu sağ patiğini yaparken bu iç taraftan başlamıştım. Yani şu iç bölümden. İç bölüme gelen yerden başlamıştık. Modelin gelişi gereği. Şimdi buradan başlayacağız kenar oyamızı. Pembe ipim ile şöyle bir ilmek oluşturacağım. Şuradan başlayacağız hanımlar kenar oyamıza. Şu dipten bakın. İlk kenar ilmek yerine girerek
ilmeğimi sabitliyorum önce. Buraya hanımlar sık iğne tekniği kullanacağız. Dikkat etmemiz gereken nokta şu: sık iğnemizi yaparken bakın. Şimdi tığımdaki ilmeğim ne kadar gevşek. Gevşek bir sık iğne yapıyoruz hanımlar. Şöyle devam ediyorum. İlmeğin iki kanadına giriyoruz. İlmek çıkartıp sık iğne yapıyoruz. Gayet gevşek bir sık iğne yapalım. Patiğimizin esneklik payı kaybolmasın diye buna dikkat edeceğiz. Bu şekilde patiğimizin çevresini dolanacağız. Şu iç bölüme gelene kadar yapacağız hanımlar. Kenar ayağımızın ilk sırasını tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, bu iç tarafa kadar sık iğnemi yaptım. En son buraya bir zincir çekip ipimizi buradan kesiyorum hanımlar. Şöyle ipimizi çıkarttım. İpimizin ucunu şu iç bölüme gizleyelim. Şuralara kestiğimiz ipimizin ucunu çıkmasın sonradan. Dediğim gibi patiğimizin içi dışı tertemiz görünmeli. Bu şekilde gizledik. Kenar ayağımızın ilk sırasını yaptık hanımlar. İkinci sırasını da krem ipimiz ile yapacağız. Bu defa ters sık iğne yöntemi kullanacağız hanımlar. Krem ipim ile buraya bir ilmek oluşturacağım. Oyamızın bittiği yerden başlayarak ters sık iğne yöntemini kullanacağız. Sağ patikte de öyle. Pembe kenar oyamızın bittiği yerden itibaren şöyle ilmeği sabitleyerek kenar oyamızın ikinci sırasını yapacağız. Ters sık iğne hanımlar. Bir gerideki sık iğnenin içine batarak bir ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bir gerideki sık iğnenin içine batarak ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Yani geri geri gidiyoruz hanımlar. Ters sık iğne yöntemi böyle oluyor. Sırasıyla kenar ilmek yerlerine batarak pembe sık iğne yaptığımız yerlerden tekrar bu defa krem ipimizle ters sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde dolanacağız hanımlar. Böyle dolanacağız. Geri geri geleceğiz. En son şu ön bölümde bitecek. Kenar oyamızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar. Başladığım yere kadar kenar oyamı şöyle getirdim. En son buraya da artık bir zincir çekeceğim. İpimi kesiyorum. İpimizin ucunu şöyle iç bölüme doğru gizleyelim hanımlar. Şuralara şöyle sıkılayarak yine gizliyorum. Patiğimiz bitti. Görüntü itibariyle hanımlar patiğimiz şu şekilde, bakın. Bu şekilde. Sağ patik sol patik aynı, sadece şu bölümlerde fark var. Onu da zaten videoda detaylı anlattım size. Hemen manken ayağıma da giydireceğim. Öncesinde şöyle patiğimi göstereyim hanımlar. Bakın esneklik payını bir görün. Ayağı nasıl sardığına öyle bir emin olun. Bu şekilde. Hemen bir giydireyim ayağıma. Ayağımızda da görelim. Çok şık, farklı, güzel bir patik oldu hanımlar. Ben çok beğenerek yaptım. Çok severek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte patiğinizi beğenerek, severek yaparsınız. İşte hanımlar, patiğimizin ayaktaki duruşu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi şahane bir model oldu. Tabanımız, patiğimizin kenarları bu şekilde, bakın. Esneklik payı da gayet güzel. Şık bir model. Ayaktan çıkmıyor. Ayağa oturan bir yapısı var. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.